Kyaro Kyansi, egomborora ya Butenga, omuruka gwa Kyankoora, baasheesha bari omu marira gonka bwanyima y'abazigu kubataahirira bakatematema abantu babiri aha nshonga zikukwatiraine ez'amataka. Kubanga bamunyiiza banyiiza bangi banange bamuteeka ekalamu nanze nfudde maama wowe. Bukenya Joseph w'emyaka 24 n'omukazi we Susan w'emyaka 18 nibo barumbiwe kandi bakatematemwa Orikuteeberezibwaho kuba abaire ari nyinarumi Bukenya kandi ogu nikirugirira aha nkaayana ez'ekibanja eki yaamugurize. Wentuukidde wano tusanze omulwadde ayafudde ali awo yeekuludde ali awo ayiringuta alaajana bamutwale mu ddwaliro bamutwale mu ddwaliro kaakati tugenze okulaba nga amaanyi gakola ki nga gaggwamu. Baamutemye nnyo. Kuba baamutemye kino n'omukono ne baguggyako. Abataka nibagira ngu bahuriire orwari ahari shaaha mushanju z'ekiro kandi babandize kutiina kwirukanga kuba obuhwezi. Embeera eno nafunye obubaka kuva ewa mukuru wange yankubidde asula wano yaze nankonkona nangamba basse mwanyinaffe nenfubutuka nenzija amangu ago naye kyenasanzeewo ng'omwana agudde awo avulula musaayi okukkirira emmanga wali ng'akyamazima n'omulala naye ng'omukka guggwamu nga yayidde omulinzi ennyumba etuntumuka. Era kisuubirwa ku muliraanwa we kuba poliisi n'abaana abakutte. Poliisi etuteyo omuwala omu then ne mukyala we nga bali mu kaduukulu. Abataka nibagira ngu Kabuye Bosco ori nyinarumi w'omugyenzi Bukenya nibamuteekateeka okuba niwe atematemire ogu ahabw'okugira ngu batwire baine obutaikirizana aha itaka kandi n'emishango yaahikire omu kooti. Abataka baashaba oburingaaniza kandi baagira ngu Kabuye Bosco ashemereirwe kukomwa obutagaruka aha kyaro eki. Omuntu bamuta nti ate afulumye ali bweru bali mu kunoonyereza ng'asigadde ayinaayina banoonyereze ng'ali munda. Kati naffe baba nga abagamba nti no buli tumulaba tumudduke tuba tujja kusigala nga tutya naye bamukwate ekikulu wano kasita bawaayo ssente sente nga bamuta tebanoonyereza. Abatuuze obbakkaanyisa kuba era singa babakkaanyisa eno embeera yona teyandibaddewo. Na bwanyima, ab'eby'okwerinda baatwara emibiri yaabo babiri aha irwariro erikuru erya Masaka okweyongyera kukyeberwa kandi we ori omuhwezi wa rdc omu disiturikiti ya Bukomansimbi, Karema Fredrick Parks yaagira ngu enshonga z'amataka ahagati yaabo bombi babaire nibazimanyaho kakye. Omusango guno gwabadde mu kkooti emabega awo era gwe batemye nga yaguwangula. Kakati eyatemye wadde nga tanajja tubuulira kyatemezza naye oyinza okulowooza nti alabanga gwe bawangula nti teyasanyuka kaka nalowooza nti obwo bwe bwenkanya. Amakuru aga gashakwa Nakamya Francisca Nalutaaya ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Bukomansimbi.